L'aboiement s'interrompit brusquement. Lorsqu'ils atteignirent la rive du lac, Harry et Hermione comprirent pourquoi. Sirius avait repris sa forme humaine. Il était prostré par terre et se protégeait la tête de ses mains. « Non, gémissait-il. Non, s'il vous plaît. » Alors, Harry les vit. Les détraqueurs, au nombre d'une centaine, se déployaient en une masse noire autour du lac en s'approchant d'eux. Il fit aussitôt volte-face. Le froid glacial pénétrait ses entrailles. Un brouillard commençait à lui obscurcir la vue. De tous les côtés, d'autres détraqueurs surgissaient de l'obscurité et les encerclaient. « Hermione, pense à un souvenir heureux !» hurla Harry, qui leva sa baguette, battant des paupières pour essayer de s'éclaircir la vue, secouant la tête pour faire taire le faible cri qui commençait à s'élever en lui. « Je vais aller habiter chez mon parrain. Je quitte les Dursley à tout jamais. » Il se força à penser à Sirius, uniquement à Sirius, et se mit à scander. « Spero patronum! Spero patronum !» Black fut secoué d'un frisson. Il roula sur lui-même et resta étendu sur le sol, pâle comme la mort. « Tout va s'arranger. Je vais aller vivre chez lui. »« Spero patronum! Hermione, aide-moi! Spero patronum !»« Spero, » murmura Hermione. « Spero, spero » mais elle ne parvint pas à prononcer la formule. Les détraqueurs se rapprochaient. Ils n'étaient plus qu'à quelques mètres et formaient un mur solide autour de Harry et d'Hermione. « Spero patronum !» hurla Harry en essayant de ne pas entendre le cri qui résonnait à ses oreilles. « Spero patronum !» Un mince filet d'argent jaillit de sa baguette magique et flotta comme une brume devant ses yeux. Au même moment, il sentit qu'Hermione tombait évanouie à côté de lui. Il était seul, complètement seul. « Spero, spero patronum !» Harry sentit ses genoux heurter l'herbe froide. Un brouillard s'épaississait devant ses yeux. Dans un effort surhumain, il se concentra sur cette unique pensée. Sirius est innocent. Innocent. Tout ira bien. Je vais aller habiter chez lui. « Spero patronum !» haleta-t-il. À la faible lueur de son patronus informe, il vit un détraqueur s'arrêter tout près de lui. Il n'arrivait pas à traverser le nuage d'argent que Harry avait fait surgir de sa baguette magique. Une main morte, putréfiée, sortit de la cape noire et fit un geste, comme pour écarter le patronus. « Non, non, balbutia Harry. Il est innocent. Spero, spero patronum. » Il y a plein de gens. C'est le meilleur moment du livre. Bon. Spero.
Euh, Il entendait leur souffle rauque qui l'enveloppait comme un esprit maléfique. Le détraqueur qui se trouvait devant lui leva alors ses mains aux chairs décomposées et souleva sa cagoule. Là où auraient dû se trouver ses yeux, il n'y avait qu'une peau fine et grise, couverte de croûte, tendue sur des orbites vides. En revanche, il y avait une bouche. Un trou béant, informe, qui aspirait l'air dans un râle de mort. Harry se sentit paralysé de terreur. Il était incapable de faire un geste, incapable de prononcer un mot. Son patronus vacilla comme la flamme d'une bougie et disparut. Un brouillard blanc l'aveuglait. Il fallait lutter à tout prix. Spero patronum. Il ne voyait plus rien. Il entendit alors le hurlement familier, encore lointain. Spero patronum. Il chercha Sirius à tâtons et trouva son bras. Il ne les laisserait pas le capturer. Mais deux mains moites entourèrent soudain le cou de Harry et l'obligèrent à relever la tête. Il sentit le souffle du détraqueur. Les cris de sa mère résonnaient à ses oreilles. Ce serait le dernier son qu'il entendrait. Alors, dans le brouillard qui l'engloutissait, il eut l'impression d'apercevoir une lueur argentée qui devenait de plus en plus brillante. Et il se sentit tomber en avant sur l'herbe. Face contre terre, trop faible pour bouger, malade et tremblant, Harry ouvrit les yeux. Une lumière aveuglante illuminait l'herbe autour de lui. Les cris s'étaient tus, la sensation de froid disparaissait. Quelque chose repoussait le détraqueur, quelque chose qui les enveloppait, lui, Sirius et Hermione. Le râle des détraqueurs s'éloignait. Ils s'en allaient. La chaleur était revenue. Rassemblant toutes les forces qui lui restaient, Harry leva la tête. Dans la lumière argentée, il vit un animal qui s'éloignait en galopant à la surface du lac. La vue brouillée par la sueur qui ruisselait sur son front, Harry essaya de reconnaître l'animal. Il avait le pelage brillant comme celui d'une licorne. S'efforçant de demeurer conscient, Harry le vit s'immobiliser sur la rive opposée. Pendant un instant, il distingua quelqu'un qui levait la main pour le caresser. Quelqu'un qui lui sembla étrangement familier. Mais c'était impossible. Harry ne comprenait plus rien. D'ailleurs, il n'arrivait plus à réfléchir. Il sentit ses dernières forces l'abandonner et sa tête retomba sur le sol. Il s'était évanoui.